Ruang tamu itu luas. Lampu kuning lembut memantul pada lantai marmar yang berkilat. Langsir sutra bergerak perlahan, seperti bernafas sendiri. Tiada suara, tiada tawa. Hanya bunyi jam dinding berdetik terlalu jelas. Dia berdiri di tengah-tengah ruang itu dalam gaun yang harganya cukup untuk membeli sebuah kereta kecil. Rambutnya sempurna, senyumannya, latihan bertahun-tahun. Tetapi malam itu tidak ada kamera, tidak ada tepukan, tidak ada sesiapa yang memanggil namanya. Dan yang tinggal hanya sunyi yang terlalu berat untuk dipikul. Fazura tidak selalu seperti ini. Dahulu, setiap langkahnya diiringi cahaya. Setiap senyuman menjadi tajuk utama. Dunia mengenalnya sebagai wanita yang punya segalanya. Kecantikan, kejayaan, kemewahan yang seolah-olah tidak pernah habis. Pakaian berjenama memenuhi almari, seperti tidak pernah disentuh 2 kali. Undangan ke acara elit datang tanpa henti. Orang ramai melihatnya, dan percaya itu adalah definisi kebahagiaan. Tetapi mereka tidak melihat apa yang berlaku. Selepas pintu ditutup, ada malam-malam, ketika semua lampu dimatikan, dan hanya cahaya telepon yang menerangi wajahnya. Skrin itu penuh dengan mesej, pujian, jemputan, tawaran, tetapi tiada satupun yang benar-benar sampai ke dalam hatinya. Dia membaca tanpa rasa, membalas tanpa jiwa, seperti seseorang yang memainkan peranan dalam hidupnya sendiri. Ada sesuatu yang hilang, dan perkara itu tidak boleh dibeli. Kadang-kadang, dia duduk di depan cermin terlalu lama. Bukan untuk membetulkan solekan, tetapi untuk mencari siapa sebenarnya wanita di hadapannya itu. Mata itu pernah bersinar dengan impian. Sekarang masih cantik, ya? Tetapi ada sesuatu yang berbeza. Sesuatu yang tidak dapat dijelaskan dengan kata-kata. Seolah-olah ada bahagian dalam dirinya yang sudah lama berhenti bercakap. Orang selalu bertanya, bagaimana rasanya hidup seperti dia? Mereka tidak pernah bertanya, bagaimana rasanya menjadi dia ketika tiada siapa melihat. Ada hari-hari di mana dia berjalan di dalam rumahnya sendiri seperti orang asing. Setiap sudut sempurna. Setiap perabot dipilih dengan teliti. Tetapi tidak ada kenangan yang benar-benar melekat. Tidak ada suara yang tinggal. Tidak ada kekacauan kecil yang biasanya membuat sesuatu tempat terasa hidup. Segalanya terlalu rapi, terlalu senyap. Dan dalam kesempurnaan itu, dia mula merasa kosong. Bukan kerana dia kehilangan sesuatu, tetapi kerana dia tidak tahu apa yang sebenarnya dia cari. Dia pernah cuba mengisi ruang itu dengan kerja, dengan projek baru, dengan perjalanan ke tempat-tempat yang orang lain hanya boleh impikan. Setiap kali dia berada di lokasi baru, semuanya kelihatan indah untuk beberapa saat. Kamera menangkap setiap detik. Dunia melihat dan iri hati. Tetapi selepas itu, perasaan itu datang kembali. Sunyi yang sama, kosong yang sama, seperti bayang-bayang yang tidak pernah benar-benar hilang. Ada malam di mana dia duduk di balkoni, memandang kota yang tidak pernah tidur. Lampu-lampu di bawah kelihatan seperti bintang yang jatuh ke bumi. Indah, hidup, penuh tenaga. Tetapi dia hanya memandang, tanpa rasa ingin turun ke sana. Seolah-olah dia sudah terlalu jauh dari dunia itu, walaupun berada tepat di tengah-tengahnya. Dia coba mengingati bila kali terakhir dia benar-benar ketawa. Bukan untuk kamera, bukan kerana skrip, tetapi kerana sesuatu yang tulus, sesuatu yang datang dari dalam. Jawapan itu tidak datang, dan itu lebih menakutkan daripada apapun. Kerana bagaimana seseorang boleh memiliki semuanya, tetapi masih merasa seperti tiada apa-apa? Ada sesuatu tentang keheningan itu, yang semakin hari semakin kuat. Ia tidak menjerit, ia tidak memaksa, tetapi ia ada, sentiasa. Di antara setiap detik, di antara setiap senyuman, di antara setiap kejayaan yang diraihkan orang lain, tetapi tidak pernah benar-benar dirasai olehnya.
Kadang-kadang dia bertanya pada dirinya sendiri, berapa lama dia sudah berpura-pura? Berapa banyak versi dirinya yang telah dia tinggalkan di belakang? Dan jika suatu hari nanti semua ini berhenti, semua lampu padam, semua kamera hilang, siapa yang akan tinggal bersamanya dalam diam itu? Ataupun mungkin soalan yang lebih jujur, siapa yang akan dia temui? Apabila dia akhirnya tidak lagi perlu menjadi sesiapa. Dia pernah menjadi ikon, tetapi bukan jenis yang mudah dikenali orang pada pandangan pertama. Bukan hanya kerana peranan atau lagu, tetapi kerana perasaan yang dia berikan, cahaya yang sangat unik dan tidak dapat dijelaskan. Namanya pernah muncul di mana-mana, di papan iklan besar di tengah kota, di majalah yang orang simpan, bukan sekadar baca, di layar kaca yang membuatkan orang berhenti sejenak, walaupun hanya beberapa detik. Orang tidak hanya mengenalinya, mereka merasa seperti mengenalinya. Ada sesuatu tentang dirinya, cara dia berjalan, cara dia tersenyum, cara dia diam, yang membuatkan orang percaya bahwa hidupnya sempurna, bahwa dia adalah versi kehidupan yang ramai orang kejar, tetapi tidak pernah capai. Dan mungkin itu juga sebabnya tidak ada siapa yang benar-benar bertanya. Kerana apabila seseorang kelihatan terlalu sempurna, dunia berhenti mencari semula. Dia tidak pernah perlu memperkenalkan dirinya, tidak perlu berkata, ini aku. Dunia sudah melakukannya untuknya, berulang kali, di setiap platform, di setiap cerita, di setiap bisikan kagum yang berpindah dari satu orang ke orang lain. Nama itu menjadi bunyi yang dikenali tanpa perlu dijelaskan. Fazura, tetapi yang orang kenal hanyalah versi yang dipilih untuk ditunjukkan. Versi yang terang, versi yang bersinar di bawah lampu, yang tidak pernah mereka lihat. Ada tahap versi itu yang duduk sendiri, dalam diam yang terlalu panjang, dan mungkin itu adalah versi yang paling nyata. Mesin kamera sentiasa mencintainya, tidak perlu sudut terbaik, apapun sudutnya, tetap terlihat sempurna. Lampu sentiasa mencari wajahnya, seolah-olah dunia tahu di mana dia berdiri. Disitulah pusat perhatian bermula. Namanya menjadi nilai. Satu projek dan semua orang mahu terlibat. Satu kemunculan dan tajuk utama sudah siap menunggu. Dia tidak mengejar perhatian. Perhatian yang mengejarnya. Wang, ia datang bukan lagi sebagai matlamat, tetapi sebagai kebiasaan. Kontrak, jenama, kempen, semuanya mengalir seperti sesuatu yang tidak pernah putus. Apa yang dia sentuh berubah menjadi nilai. Almari penuh dengan label yang orang lain hanya lihat dari jauh. Perjalanan ke kota-kota yang hanya muncul dalam mimpi kebanyakan orang. Hotel, karpet merah, jemputan eksklusif, semuanya seperti rutin. Dan hidup itu kelihatan seperti impian yang menjadi nyata. Di mata dunia, dia adalah definisi berjaya. Tiada skandal besar, tiada retakan yang jelas. Image-nya dijaga, halus, rapi, hampir tanpa celah. Senyumannya sentiasa tepat, jawabannya sentiasa selamat. Setiap penampilan seolah-olah sudah ditulis dengan sempurna. Dan orang percaya bahwa itulah dia, bahwa hidupnya memang seindah itu, bahwa di sebalik semua cahaya tidak mungkin ada gelap. Dan untuk waktu yang lama, bahkan dia sendiri hampir percaya perkara yang sama. Tetapi ada sesuatu yang tidak masuk ke dalam cerita itu, sesuatu yang terlalu kecil untuk diberi perhatian, tetapi terlalu nyata untuk diabaikan. Ada malam-malam, dia pulang lebih awal daripada biasa. Tiada acara, tiada kamera. Rumah itu terang seperti biasa. Lampu kristal masih menyala musik. Latar masih berputar perlahan, tetapi dia tidak menyentuh apa-apa, tidak menukar pakaian, tidak membuka kasut. Hanya berdiri di tengah ruang yang terlalu sempurna itu, seolah-olah menunggu sesuatu yang tidak pernah datang. Dan kemudian, tanpa sebab yang jelas, dia mematikan semua lampu, satu persatu. Klik, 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 sehingga yang tinggal hanya bayang-bayang.
Dia duduk di lantai, bukan di sofa mahal itu, bukan di kerusi yang direka khas untuknya. Di lantai, diameter. Telepon di tangannya masih menyala. Nama-nama muncul di screen. Panggilan masuk. Message yang tidak berhenti. Tetapi dia tidak menjawab, tidak menolak. Hanya membiarkannya berdering lama. Sehingga akhirnya screen itu sendiri menjadi gelap. Dan untuk beberapa saat, tiada siapa tahu di mana dia berada. Walaupun dia tidak pernah kemana-mana. Di dunia dalam talian, segalanya masih sempurna. Gambar baru dimuat naik. Cahaya tepat warna hangat senyuman yang tidak pernah tersasar. Komen datang tanpa henti. Cantiknya, goals, hidup impian. Dan dia hanya perlu menekan satu butang, post. Seolah-olah itu sudah cukup untuk meyakinkan semua orang bahwa semuanya baik-baik saja. Tetapi di luar screen, ceritanya tidak bergerak. Jam menunjukkan 2 pagi. Telepon di sebelahnya tiba-tiba menyala, sekali kemudian sekali lagi dan lagi. Nama-nama yang sama, orang-orang yang sama, dunia yang sama, masih memanggilnya. Tetapi dia hanya memandang, tidak membuka, tidak membalas. Seperti seseorang yang sudah terlalu letih untuk berpura-pura memahami. Ada message yang ditulis separuh, dipadam, ditulis semula, dipadam lagi. Akhirnya, tiada apa yang dihantar. Dan di pagi hari, dia kembali menjadi dirinya yang semua orang kenal. Solekan sempurna, pakaian dipilih dengan teliti, langkah yang yakin. Senyuman itu muncul semula. Tepat, cantik, tanpa cacat. Tetapi jika dilihat sedikit lebih lama, ada jeda kecil. Sebelum senyuman itu terbentuk, seolah-olah dia perlu mengingati dulu bagaimana cara melakukannya. Dan setiap kali kamera menangkap wajahnya, dia tahu di mana harus melihat, bila harus ketawa, bila harus diam, semuanya seperti skrip yang sudah dihafal terlalu lama. Online, dia adalah impian yang hidup. Offline, dia adalah seseorang yang tidak lagi pasti apa yang sebenarnya dia rasakan. Dan malam itu, tidak ada apa-apa yang luar biasa berlaku. Tiada berita buruk. Tiada panggilan mengejutkan. Tiada siapa yang menyakitinya secara langsung. Semuanya seperti biasa. Terlalu biasa. Dia berdiri di depan cermin. Lampu putih lembut menyinari wajahnya, sempurna seperti selalu. Make up masih rapi. Rambut tidak berubah. Gaun itu masih terletak indah di tubuhnya. Jika seseorang masuk pada saat itu, mereka akan melihat wanita yang sama seperti di screen. Tidak ada yang salah, tetapi dia tidak bergerak. Matanya tidak mencari sudut terbaik, tidak membetulkan apa-apa. Hanya memandang, lama, seolah-olah cuba mengenali seseorang yang sudah terlalu jauh darinya. Dan kemudian, tanpa amaran, tanpa suara, nafasnya berubah sedikit. Hanya sedikit, yang seperti sesuatu yang tersekat, akhirnya jatuh ke dalam diam. Matanya berkaca. Bukan tangisan yang besar. Tidak ada bunyi. Tidak ada drama. Hanya satu garis halus yang perlahan-lahan turun di pipinya. Dia tidak mengelapnya. Tidak panik. Tidak coba berhenti. Seperti seseorang yang akhirnya terlalu letih untuk menahan. Di belakangnya, telepon menyala lagi. Skrin penuh dengan notifikasi. Dunia masih menunggu. Tetapi untuk beberapa saat itu, dia tidak menjawab siapa-siapa. Tidak menjadi sesiapa. Hanya berdiri di situ, di depan cermin dengan satu soalan yang tidak pernah diucapkan. Dan tidak pernah benar-benar pergi. Dan mungkin itu bukan yang paling menyakitkan. Bukan kehilangan Wang. Karena Wang tidak pernah benar-benar hilang darinya. Bukan kehilangan nama, karena namanya masih disebut, masih dicari, masih dipuja. Semua itu masih ada, masih utuh, masih berdiri seperti sebelumnya. Tetapi ada sesuatu yang lain, sesuatu yang tidak dapat dilihat dari luar. Perlahan-lahan, tanpa bunyi, ia mulai hilang. Perasaan untuk mengenali diri sendiri. Karena terlalu lama, dia menjadi apa yang orang mau lihat. Terlalu lama, dia menyesuaikan diri dengan lensa, dengan skrip, dengan jangkaan yang tidak pernah berhenti berubah. Sehingga satu hari, apabila semua itu berhenti seketika, apabila tiada siapa memanggil, tiada kamera menunggu, tiada peranan yang perlu dimainkan, dia duduk dan tidak tahu harus menjadi siapa. Bukan kerana dia tidak cukup kuat, tetapi kerana terlalu banyak versi dirinya yang pernah dia hidupkan, sehingga yang asli menjadi kabur.
Ada saat di mana dia cuba mengingati apa yang dia suka sebelum semua ini, apa yang membuatnya ketawa, tanpa sebab apa yang membuatnya merasa hidup, tanpa perlu dilihat. Tetapi jawapan itu tidak datang dengan mudah. Dan itulah yang paling sukar. Bukan kehilangan dunia di luar, tapi kehilangan arah di dalam diri sendiri. Ketika tiada siapa melihat, ketika tiada siapa menilai. Dan untuk pertama kalinya, dia tidak pasti siapa dia sebenarnya tanpa semua itu. Selepas itu, tiada apa yang benar-benar berubah, atau sekurang-kurangnya itulah yang kelihatan. Pagi masih datang seperti biasa. Jadwal masih penuh. Orang masih menyebut namanya dengan cara yang sama. Penuh kagum, penuh harapan. Segalanya masih berjalan. Tetapi ada sesuatu yang tidak kembali. Rumah itu masih sama. Sofa masih di tempatnya. Lampu masih memancarkan warna yang hangat. Tetapi kehangatan itu tidak lagi terasa. Cermin itu masih berdiri di sudut bilik, memantulkan wajah yang sama. Tetapi setiap kali dia melintas, dia tidak lagi berhenti lama seperti dulu. Seolah-olah ada sesuatu yang dia elakkan tanpa sedar. Telepon masih berbunyi, notifikasi masih datang, pantas, bertubi-tubi, tanpa henti. Kadang-kadang dia melihatnya, kadang-kadang tidak. Dan untuk pertama kalinya, ia tidak lagi terasa penting. Dia masih tersenyum di depan kamera, masih menjawab dengan tenang, masih berjalan dengan keyakinan yang sama. Orang tidak nampak perbezaannya, karena perbezaan itu terlalu halus, terlalu dalam. Hanya dia yang tahu bahwa di antara setiap detik itu ada jarak kecil antara siapa yang dia tunjukkan dan siapa yang dia rasa, dan jarak itu semakin hari semakin luas. Mungkin tidak ada yang akan perasan. Orang semuanya cuma akan terus berjalan seperti biasa. Seperti dia tidak pernah ada apa-apa yang berlaku. Tetapi bagi dirinya, sesuatu sudah bergeser, perlahan, senyap, dan tidak pernah benar-benar kembali ke tempat asalnya. Dia sudah bertahan berapa lama tanpa sesiapa benar-benar melihat. Ada malam-malam di mana dia ingin hilang dari semuanya. Tanpa nama, tanpa wajah, yang dikenali tanpa dunia, yang sentiasa menuntut. Dan ketika semua lampu padam, ketika tiada siapa memanggil, ketika tiada siapa menunggu, dia tinggal sebagai siapa sebenarnya? Sebuah apartemen mewah, luas, tersusun, sempurna, tetapi terlalu sunyi. Lampu kota di luar jendela masih berkelip seolah-olah hidup tidak pernah berhenti. Di atas meja, sebuah telepon masih menyala. Notifikasi datang dan hilang datang lagi, tanpa jawaban. Di depan cermin, seorang wanita duduk diam, tidak membetulkan apa-apa, tidak berkata apa-apa, hanya melihat lama, seolah-olah masa berhenti hanya di situ. Dan di antara semua itu, tidak ada yang diposkan lagi,